lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipaimeng sura-sura ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napasepel ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare engka manekki pada napabbaraka napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sura-sura siruntu paimeng ri acara tasawuf versi baca-baca ya memeng napasepel pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining sura-sura ku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sura-sura. Mamuarei Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to wallupai untuk sining sura-suraku ya de' topa na subscribe Lisa Ridwan Channel 65. Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, mamuarei Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to wallupai untuk sining para donatur ya pura berdonatur ku Lisa Ridwan Channel dan tentunya sudah memberikan sumbangsi buat Lisa Ridwan Channel 5. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuarei sura-sura malleppi-leppi dalle tanah laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pada mabbere paimeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sura-sura atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi untuk sining pabbereta sura-sura pura maneng bagian mamare malleppi-leppi dalle tanah laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada engka manekki memeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sura-suraku pasti mata jarung teppe'ta sura-sura lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba pole ku tomi tu teppe'ta najajing kita le baca-baca sura-sura. Namuni baca pole tega sura-sura ku de'ga teppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' to nulle najajing ki sura-sura. Nasaba iya mappajaji mappakkamase tentuna pole ku tomi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'ga ulle de'ga elo, elo'na maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sura-sura. Jadi untuk sining sura-suraku engka sisura-sura lo alaki iyanaritu passappo ale watakkale sura-sura, iyanaritu nasengnge idi ada-adatta pole ada toriolo iyanaritu passappo ale ri watakkale sura-sura, mamare pada engka manekki napabbaraka saba engka napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nengka manekki najajingi sura-sura. Jadi untuk sining sura-suraku tata carana sura-sura, tudani tapakkoro atau monroki ku bola sura-sura, sebelum jokkaki, tudaki tapakkoro, nappa tapadeceng nyawata, tapasennang nyawata, ku manyameng tasedding. Tegai maraja sura-sura, iyaro tasseppungeng cinampe lao ri pallimatta, pura tasseppungeng, nappa tabaca sura-surangnge makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Alepu tuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, salipu ri watakkale, sappo langi pitu susungnge, salipu tana pitu lapie, salekko ulaweng, alepu passappo pole anu masalae, masere atie, sappo alepu temmate ri laleng sappo alepu pangancuru i saliweng, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sura-sura mamare mabbarakka sura-sura, namuni cedde sura-sura nakko mattukenna muyaga gunana malampe sura-sura nakko de' to gaga gunana sura-sura. Jadi iyanaro kapang sura-sura nakko purani mappakkorona ero sura-sura, purani taseppo tasappuru lima nappa taggosoro mari watakkale tappammula ulu lettu cappa aje nappa tagetteppe me nappa tapasiama nappa seta sura-sura pura makkoro sura-sura mamare napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ko anu masere ati anu tentuna pole anu mappejai sura-sura. Jadi untuk sining sura-suraku iyanaro kapang diwalaki mamare mabbarakka sura-sura nasaba pole teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sura-sura. Saba de'ga ulle de'ga elo'ta elo'na maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tentunya selaku admin meminta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, mohon dimaafkan karena kita tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dengan ucapan tentunya daripada saya selaku admin, mappammula cappa aje lettu cappa gemme'ta, cappa gemme' lettu cappa ajeta, mello dampeng maraja sura-sura. Dengan ucapan terakhir daripada saya tentunya selaku admin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.